Иирбит көҕөн. Суһал көмө суоппара Төҥүлүттэн төрүттээх Кулишнин Эннес Иннокентьевичтааҕы кытта биир сыл бииргэ олорбуппут. Кинилэр икки уолларынаан биир хоско, иккис хоско биһиги Варялыын саҥа ыал буолбут дьон түөрт аҥар да түөрт аҥар миэтэрэлээх урут кутуйаҕы иитэн туруорбут дьиэлэригэр кыстаабыппыт. Син балтараа киһи сытар оронноох, таҥас ыйыыр ыскааптаах этибит. Хайдах батан, тус-туһунан күөстэнэн аһаан олорбуппут буолла. Эрнест кэргэнэ Түүлээх нэһилиэгин кыыһа Полина барахсан нууччалыы ыраас хааннаах, кырыылаах муруннаах, киһини тургуппуттуу көрөр сырдык саһархай харахтаах дьахтар этэ. Кинилэр сүрүн уратылара тугу барытын көргө-күлүүгэ кубулутан, куоталаспыт курдук сытыы, кылыс тылларынан хоһуйан кими даҕаны, тугу даҕаны быһа кымньыылыыр курдуктара. Саҥа холбоспут буоламмыт баары биһиги күлүүгэ барымаары бэйэ бодобутун олох тардынан сылдьыбыппыт. Суоппардар массыыналарын бэйэлэрэ оҥостоллоро. Саппаас чаас диэни тэрилтэ дэҥҥэ булан биэрэр быһыылааҕа. Эрнест уһун киэһэни быһа сороҕор түүн хойукка диэри оҥосторо. Хайаан да иннин ылан, сарсыарда аҕыс чааска үлэтигэр барбыта эрэ баар буолара. Ол тухары Полината кинини кытта гаражка тэҥҥэ сылдьарын оччолорго дьон барыта сөҕөн кэпсээн оҥосторо. Сэттэ сылларга саҥатыгар улууска массыына аҕыйах этэ. Ветеринарнай учаастак аннынан айан суолунан ааһар массыыналары Полина дьиэтигэр чэйдии олорон көрбөккө да эрэ тыастарынан арааран хайа тэрилтэ массыынатын суоппара кимин, мотуура тугу тыаһаабытын эндэппэккэ этэрин биһиги олус сөҕөрбүт. Эрнест буоллаҕына сааһыт бэрдэ этэ. Дэҥнэтэн өрөбүлүгэр бииргэ бултуу эбэтэр отоннуу барарбыт. Суһал көмө массыыната буолан, таһырдьа аһыыр остуоллаах, сидиэнньэтин усталанан, түөрэ түһэ сылдьар олох мастаах, күөх айылҕаҕа дьиэ кэргэнинэн бииргэ сылдьыбыт үтүөкэн даҕаны кэмнэрдээх этибит. Сааскы куска сылдьан Эрнест биирдэ кэпсиир. Түүлээххэ чугастык билэр киһитэ көҕөн саһан түһэр дьоҕус уутун билэр эбит. Соҕотох уостаах саалаах буолан эрдэттэн бэркэ сэрэнэн үөмэн испит. Көҕөн обургу чуор муҥутаан истэ охсон паат диэбитинэн өрө көтөн тахсыбыт. Сааһыт ытарын кытта өс киирбэх көҕөнө умса хоруйбут. Ботуруон уктарын кытта арай көҕөнө иккиһи көтөн тахсыбытын эмиэ төбөтүн оройунан ыыппыт. Саҥа ботуруон уктан эрдэҕинэ көҕөнө үсүһүн көтөн тахсар. Киһи ытар, көҕөн умса барар. Ыксалынан саатын ииттэн мучумааннана турдаҕына арыый туораттан хойуу от быыһыттан көҕөн паат диэбитинэн төрдүһүн көтөн тахсыбытын эмиэ суулларбыт. Сап-салыбырас буолбут сааһыт төрдүһүн ботуруон уктаат иһиллээн көрбүтэ бу сырыыга уу чуумпу. Иирбит көҕөҥҥө түбэстим дуу, эриэн үөнү сиэбит баҕайы дуу тугуй диэн куттаммыт уонна хаһытаабытынан уутугар сүүрэн киирбитэ түөрт бэртээхэй көҕөттөр умса түһэн сыталлар үһү. Бэргэн ытааччы буолбатахпын, аата табыллан испиттэрэ баар ээ, дьөрү тэбиэлэнэн да көрбөттөр. Көр, ол курдук байанайым куттаныахпар диэри маанылаан турардаах диэн кэпсиирэ үһү. Ыт сыаната Кэтириис эмээхсин кыыһа Розалия сэрии сылларын хайдах эрэйдээхтик туораабыттарын туһунан бу курдук кэпсээбитэ. Мохсоҕол диэн ыттаахтара үһү. Күһүөрү кус оҕотун үөрү-үөрүнэн тутан биэрэр эбит. Ону кырачаан Розалия убайдарын батыһа сылдьан ханна туппутун чуо тиийэн булан ылаллар эбит. Дьиэлэригэр кэллэхтэринэ Кэтириис эмээхсин ньилбэгин охсуна-охсуна Элбэҕи бултаатыгыт дуу, аҕыйаҕы дуу диэн ыйыта тоһуйдаҕына, ыттара сүүрэн кэлэн илин атаҕынан эмээхсин ньилбэҕин элбэхтэ эбэтэр аҕыйахта табыйан сөпкө этэрэ үһү. Оннук киһи тылын өйдүүр эбит. Арай биирдэ мохсоҕолоро дээдэччи тутан кэлбит. Айаҕар хаан биһиллибитин көрөн Кэтириис эмээхсин икки кулгааҕыттан ылан муннунан сиргэ кэйиэлээбит, бэйэтэ эрэ ыркаччы тутан кэлэҕин, оҕолорго тугу даҕаны аҕалбатын умнан кэбистин дуо дии-дии анньалаабыт. Икки хонон баран ыттара иһэ биллэрдик көппөйөн кэлбит уонна ынах сыы сылдьар кэтириһи иннинэн-кэннинэн сүүрүлээбит уонна тула көтө сылдьан ыйылаа да ыйылаа буолбут. Ол гына-гына таһырдьа диэки көрөр үһү. Ким иһэр буоллаҕай диэн Кэтириис таһырдьа тахсыбытыгар ким даҕаны көстүбэтэх. Ынаҕын ыан бүтэрэн Хотонтон тахсыбытыгар Мохсоҕол хоту диэки сүүрэн бара-бара төннөн кэлэн эмиэ ыйылыыр, хайдах эрэ батыһыннарыан баҕарар курдук туттар эбит. Кэтириис ытын батыһан тиийэн, от күрүөтүн таһыгар куобах аҥаара сытарын булан олус үөрбүт, ытын хайҕаабыт. Онтон ыла ыттара сөп буола-буола күрүө таһыгар куобах тутан киллэрэн быраҕар буолбут. Ол курдук бастакы сут сыл этэҥҥэ туораабыттар. Ол ыттарын биир кадровай булчут уларсыбыт, ыраах сылдьар булчут тайах бөҕөнү өлөрбүтүн туһунан сурах иһиллэ охсубут. Кэтириистээх тайах этэ сиир буоллубут диэн санаабыттара туолбатах. Эһиилигэр ол киһи эмиэ ыт уларса кэлбитин эмээхсин биэрбэтэх. Булчут киһи тайҕаҕа барар кэмэ тирээн кэлбитигэр хаттаан кэлэн ынахтаах сылгыга атыылаа диэн көрдөспүтүн Кэтириис эмээхсин «Ол этиҥ өр барыа дуо, оҕолорум аһыылларын быспаппын» диэн кыккыраччы аккаастаан ыыппыт. Сороҕор ыттарын сүтэрэн баран хас да хоммутун гэннэ уйатын түгэҕиттэн булар ылар буолбуттар. Ол аата бултуйбатаҕына буруй оҥостон уйатын түгэҕэр түһэн баран төбөтүн буккуйа-буккуйа аһыыртан аккаастана сатыыра үһү. Кэлин ол ыты сельпо харабыла уҥа кулгааҕын таһынан төбөтүн таарыйан туран ыппыта эрэй бөҕөтүн көрөөхтөөбүт. Дьиэҕэ утуйа сытан түһээн буолуо эмискэ үрбүтүнэн таһырдьа ойон тахсар буолбут. Ол да буоллар үйэтин моҥообут, дьонун хоргуйуттан быыһаабытын иһин харааннаабыттар. Бултаабат буолан Мохсоҕол ырхаччы уойбут. Ону биир чугастык билэр киһилэрэ сыатын эм оҥостуом этэ диэн көрдөөн ылбыт. Кэтириис эмээхсин ытым өлөн да баран дьоҥҥо туһалыы сырыттаҕа диэн астынара үһү. Ыт сыаната туохха эмп буоларын эһиги бэйэҕит бэркэ билэр буолуохтааххыт. Ол киһи балтынаан иккиэн өрүһүммүттэрэ үһү. Улары атырдьаҕына. 1971 сыл сайыныгар от кырыымчыктык үүнэн Маяк холкуос отчуттара Бээрийэҕэ көһөр буолбуттара. Ити холкуоска спорт инструкторынан үлэлиир буоламмын миигин эмиэ онно ыыттылар. Табаарыстарым Кырылыап Семен, Стручков Петр дойдуларыгар хааллылар. Былыргыта Өнөр нэһилиэгин сирэ этэ, испидьиэннэр өтөхтөрүнэн аатырар сири тоҕо эрэ өнөрдөр Бээрийэҕэ туран биэрбиттэр. Бээрийэ Хаастааҕыттан түөрт-биэс биэрэстэлээх туора сиргэ дата тракторынан айаннаан тиийэн биир сэнэх соҕус ампаарга олохсуйардыы оҥоһуннубут. Киэһэ борук-сорук буолуута сирбитин-уоппутун аһаппыт дьон тулуйбакка ким хотуру ордугун боруобалаһан ампаарбыт тулатын ньылбы сотон кэбистибит. Ол түмүгүнэн охсооччуларга барар буолла. Ампаарбыт анныгар балай эрэ обургу ходуһа сирин бүтэрэн, бугулунан лаһыгыратан кэбистибит. Охсооччулар отууттан икки биэрэстэни төттөрү кэлэн үрэх сүнньэ кэҥиир, урут хаһан эрэ оттоммут сири булан охсо сылдьабыт. Тоҕо эрэ чэй өрүммэккэ, уута суоҕун иһин буолуо, эбиэппитигэр ампаарга төттөрү кэлэн аһаан барабыт. Аара балай эрэ обургу ырааһыйаны ааһарбытыгар сэрэнэр буоллубут. Тыатааҕы кэлэн, бастаан төҥүргэстэри туура тардан, онтон сир кырсын хайыта тыытан кымырдаҕастыыр сирэ эбит. Оннооҕор эбиэттээн баран төннөн истэхпитинэ, кэлэн бултаан барбыт буолар. Бэйэтин биллэрбэт. Ол да буоллар, биэс-алта бэйэбит иннибитигэр уонна кэннибитигэр биирдии саалаах киһини ким туох сүнньүөхтээҕинэн уктан арыаллаһар буоллубут. Биир үтүө күн эбиэттээн баран төннөн истэхпитинэ, эмискэ ырыаһыйабытыттан эрдэҕэстэр көтөн таҕыстылар. Бастакы иһэр киһи мин саам сүнньүөхтээҕин таһыччы умнаммын, тыаһаабыппын эрэ истэн хааллым. Ол эрэ кэнниттэн сүнньүөхтээхпин дьэ өйдөөн, иккиһин ытартан тардынным. Өс киирбэх уларым умса хоруйбутунан барда. Кэннибэр саа иккитэ тыаһаата да мэдии буолбут. Ол икки ардыгар хойутаан көппүт улар дьонтон олох чугаһынан кырыйа көтөн истэҕинэ биир эр бэрдэ атырдьаҕынан бырахта. Көрөн турдахпытына быраҕыллыбыт тимир атырдьах моонньугар иилиллэ түстэ да, улар булумахтанан сиргэ түһүүтүгэр киһитэ сүүрэн тиийэн саба баттаан тутан ылбыта. Оттон мин бэргэнник ыппыт уларбыттан туох да хаалбатах. Сүнньүөх саннын уҥуоҕун таппыт буолан бүтүнүн этин илдьэ барбыт. Онон моонньо көхсүн аҥаара кутуруга атахтара эрэ хаалбыттар. Ити түбэлтэттэн ыла аны аҥаар уоспутугар доруобунньук, аҥаар уоспутугар сүнньүөх уктар буолбуппут эрээри улардарга түбэспэтэхпит. Атырдьаҕынан улары күөрэтэн түһэрбит киһи аатын билээри элбэх сыллары олох көтүтэн кэбистим. Майаҕастартан элбэх киһи аатын билбэт буоламмын билэрдии Сиипсэп Афанасийтан ыйытыах буолабын да, куруутун умнан иһэбин. Онтон киһим өлбүтүн кэннэ дьонтон ыйыталаспыппар Афанасий ол бэйэтэ буолуохтаах диэн соһуттулар. Сипсев Афанасий кыайыылаах үлэһит, чиэһинэй, олоххо активнай позициялаах киһи этэ. Эдэригэр мас тардыһыытыгар холкуоһун аатын оройуоҥҥа элбэхтик көмүскээбитэ үтүө өйдөбүл буолан сылдьар. Өлөн түспүт көҕөннөр. Уус Алдан улууһун биир кырдьаҕас учуутала Спиридон Иннокентьевич Аммосов оҕонньору кытта аҕыйах сыл алтыһан ааспыттааҕым. Сааһыран баран кадровай булчут буолбут кэмэ этэ. Эрдэттэн болдьоһон биир үтүө сарсыарда сааскы куска кэрийэ бардыбыт. Одинарка матасыыкылы мөлтөхтүк ыытар буоламмын саллабын. Хата оҕонньорум бэйэбэр сыста олорор буолан баарыстаабат. Хаастаах диэн Бороҕон Суотту трассатын ортотун диэки бастакы көҕөннөр хайаан даҕаны таарыйан ааһар сирдэригэр тэптэрдибит. Аара айан суолун кытыытынааҕы дулҕа уутун барытын кэрийдибит даҕаны биир даҕаны көҕөн хоммотох. Айан массыыналара сылдьа илик этилэр. Арааһа, үс-түөрт чаас саҕана эбитэ дуу. Суолтан туораан баран матасыыкылбытын хааллардыбыт. Сэрэнин, тыаһа суох биэс-алта ууну көрдүбүт да мэлийдибит. Элбэх сири хаамтыбыт. Күн үөһэ күөрэйэн тахсан итииргээһин бөҕөтө. Чыычаах саҥата доргуйан олорор. Төннөр суолбут уһаабыт курдук буолла. Сотору-сотору сынньанан ылабыт. Ол иһэн эмискэ оҕонньорум «Тохтоо-тохтоо, кустар саҥалара иһиллэр, элбэхтэр» диэн сапсыйда. Өйдөөн испиппит, кырдьык, көҕөттөр куллугураһар саҥалара эбит. Чугаһаан көрбүппүт, үөт быыһыгар кып-кыракый ууга көҕүн бөҕөтө мустубут. Биһигини билбэтилэр. Оҕонньорум «Бэйэҥ киирэн ыт, мин көттөхтөрүнэ күөрэтиэм» диэн сыһыы илин эҥээрин диэки барда. Үөттэринэн күлүктэнэн киирэн биэс-алта хоһуласпытын кэннэ үчүгэйдэттим ээ диэх курдук санаан ыттым. Отучча хаамыылаах көлүччэ оҕотун бэтэрээ уонна анараа өттүгэр икки куус хаалбыт. Били хоһулаппыт биэс-алта көрдөрүм ханна да суохтар, ып-ыраас уу, дьүрү табыллыбыт да суох. Өр баҕайы көттүлэр. Ол тухары соһуйбутум бэрт буолан, хойутаан хаалан баран күөрэтээри гыммытым, саам уоһа үөккэ тардыстан ыппакка хааллым. Көҕөннөр хоту диэки түһэ турдулар. Сонно тута били ааспыт күһүн тайахха түбэһэн кэччиһинэн ытыалаабытым өйбөр көтөн түстэ. Оҕонньорум да ол курдук быһаарда. Буулдьаны уһаты эбэтэр туора хайытар, онон туһата суох сэп буолбут. Аны наар сүнньүөҕүнэн эрэ ытаҕын диэбиттээҕэ. Хаарын саабын алдьаппыт киһи мин хомойдум. Иккиэйэх көҕөннөөх бэс чагда ыллыгын устун төннөн иһэбит. Арай оҕонньорум бу тугуй диэн баран үс-түөрт хаамыылаах сиртэн көҕөн сытарын сулбу тардан ылла. Соһуйдубут. Онтон иккис көҕөммүтүн буллубут. Сып-сылаастар. Атын саа тыаһаабатаҕа, онон биһиэннэрэ буолара чуолкай. Тараахтааммыт үһүс көҕөммүтүн матасыыкыл таһыттан булан үөрдүбүт. Оннук түбэлтэ 70 сылларга буолан турардаах. Дөйөн түспүт хаас Сэттэ-уонус сыллар бүтүүлэригэр биирдэ сааскы куска сылдьан тыыбын күөл кытыытыгар тардаат, үлэҕэ хойутаамаары ыстаннарыы буолла. Сарсыныгар көлөөскөлөөх матасыыкылынан тыыбын тиэйэ бардым. Суолтан чугас соҕус от күрүөтэ баара. Ол анараа өттүгэр Дьиэрэҥнэр диэбитим алта хаас түһэн олороллор. Бу моонньулара уһаабытыын, саам суох. Хаптаһын түгэхтээх көлөөскөбөр икки киһилээх мас тыыбын хам баайаат, эмиэ күрүө таһынан талыгыратан аастым. Булчут хааным киирэн, көппөтөхтөрүнэ саабын ылан кэлэн ытыам буоллаҕа диэн санаа киирдэ. Көппөтүлэр. Бу сырыыга бэркэ сэрэнэн матасыыкылбын тэйиччи хаалларан от күрүөтүгэр тиийдим. Ыраах баайылар, ол-бу диэки олоотууллар. Күрүө анараа өттүгэр тиийэн сэрдиэҕи ууран туран ыппыт киһи диэн аҥаар атахпын уҥуор таһаарарбын кытта кустарым көтөн хааллылар. Мин сэрдиэлэргэ кыбыллан турабын. Хаһан нөҥүө тахсыахпар диэри хаастарым үрдээбиттэр. Кураанах хаалыахтаар биир хойутаан көппүт хааһы ыппытым табыллан, сапсыммытынан тиэрэ кэлэн түстэ. Сүүрэн тиийэн харбаан ыллым. Айаннаан истэхпинэ, мөхсүбүтүн тыым иһигэр кынатыттан хам үктээн аҕаллым. Санаабар оҕолорбун тыыннаах куһу көрдөрүөхпүн баҕарабын. Кэллим да дьиэ иһигэр ыытан кэбистим. Оҕолорум кыралар, онон эмиэ да үөрэр, эмиэ да куттанар курдуктар. Сотору ийэм эмээхсин иһити-хомуһу алдьатаары гынна, онон өлөр диэн буойда. Оһох кэннигэр киирэн иһиттэри суулларбыта. Моонньун быһа эрийдим уонна төбөтүн кытта үргүүрүгэр ийэбин сорудахтаатым. Киэһэ ийэм буһарбакка кэтэспит уонна биир да доробуонньуга суох эбит диэбитигэр соһуйан чинчийдим. Онтукайым кэтэҕэр биир доробуонньук охсон кытардыбыт суола баар уонна атын баас суоҕа. Ол курдук эбэм маанылаан турар. Биллэхтэрим. Бииргэ төрөөбүт үс кыргыттары кэргэн ыламмыт, биһиги үс биллэхтиилэрбит. Мин ортокубун. Улахан биллэҕим Миитэрэй дьэ кэпсээннээх киһи. Булка бардахпытына, олох киэһэни быһа анекдот бөҕөнү, кэпсээн бөҕөнү кэпсиир. Олортон быһа тардан. билиһиннэрэбин. Бу ким суунар тааһай? Үлэ Кыһыл Знамята уордьаннаах партизан Заболоцкай аатынан холкуос күннээн үлэлээн-хамнаан олорор кэмэ. От үлэтэ саҕаланна, дьон-сэргэ үлэҕэ дьулуура, актыыбынайа сүрдээх. Ол курдук холкуос бырабылыанньатын үлэһиттэрэ сайын тылланан туран биир ый оттуу бараллар. Кинилэри ыраах Өйөм үрэҕэр ыыталлар. Күһүөрү төннөллөр. Холкуос кылаабынай буҕаалтара Сэмэн Сэмэнович Бурнашов метр 80 сантиметртан ордук үрдүктээх, сентинертэн ордук ыйааһыннаах, тойон уҥуохтаах киһи звеноводтаан дьиэтигэр кэлэр. Онуоха кэргэнэ Анна Романовна «Нойоон, сүүрбүккүн-көппүккүн ээ, аһары күүскэ үлэлээн дьүдэйбиккин ээ» диэбит. Онуоха киһитэ өһүргэммитэ буолан тымта түһэр. «Дьүдэйиминэ, Миэхэ быыкаайык ытыс саҕа миискэни биэрбиккин. Кус буоллун, куобах буоллун, миин буоллун, быыкаайык тиксэр, хоргуйан өлө сыстым диир. Сайын бүтэр, күһүн хадыы үлэтигэр субботник буолар. Хонтуоралар эмиэ хомуллан тахсаллар. Хас да биэдэрэҕэ кырбаһынан эт буһарыллар. Сэмэн Сэмэнэбит солбуллубат буолар. Ас буста кэлиҥ диэн дьонун ыҥырар. Киһи ахсаанын иһиккитин аҕалыҥ диэт этин хоторбутунан барар. Ол көрдөҕүнэ арай биир аһар улахан миискэ кэлэр. Ону көрөөт оҕонньор өһүргэнэ «Бу ким суунар тааһай, иҥсэлэрэ бэтээ» диэн баран илиитин таһынан эһэн кэбиһэр. «Бэйи-бэйи, дьону матаран кэбиһиэҥ дуо?» диэн миискэни төттөрү аҕалан уураллар. Суруйан даҕаны кыраны ууруом ээ диэччи буолар. Онуоха ким даҕаны саҥарбат. Үллэстии бүтэн бары иһиттэрин үрдүгэр түһэллэр. Арай били суунар тааспыт эрэ хаалар. Анна Романовна мөҕүллэн бу сырыга улахан миискэни суумкатыгар укпутун тойоно көрбөккө хаалбыт. Кэлэйбитэ үһү. Уус Алдан Кэптэни бөһүөлэгэр биир үтүө күн ыам ыйын саҥатыгар айдаан тахсыбыт. Бөөлүүн түүн маҕаһыына халаабыттар. Бөһүөлэк толору милиция буолбут, силиэстийэ саҕаламмыта ырааппыт, арыгыны уорбуттар. Бөһүөлэккэ икки итирик киһи баарын көрөллөр. Бастаан Аллайы тутан хонтуораҕа аҕалаллар. Итирик Аллай киирэн иһэн көрбүтэ остуолга үтүлүгэ сытар. «Хайа бу мин үтүлүгүм хантан кэллэ?» диэн ыйытааччы буолбут. «Дьэ, дьэ, ханна сылдьыбыккыный, ханна хаалларбыккыный?» диэбиттэригэр дьэ өйдөнөн, «Ээ, таһара майгыныыр, биэтэһэ атын миэнэ буолбатах» диэччи буолар. «Чэ-чэ, билин, атуо улахан дьыалаҕа түбэһиэҥ» диэн ыкпыттарыгар табаарыһа Ханньайдыын биир дьааһык кыһыл арыгыны ылбыттарын билинэр. Атын былааннара суоҕа үһү. Милииссийэлэр Аллай Илья Ханньайга тиийэн дьэгдьиир оҥороллор. Умуһахтан уонтан тахса бытыылка кыһыл арыгыны уонна муоста анныттан биир бытыылка испиири булан ылаллар. Онуоха Аллайа соһуйан Ханньай бэйэтин гиэнэ буолуо, биһиги испиири ылбатахпыт диир. Ыйыппыттарыгар Ханньай табаарыһым көрбөтүгэр кистээн ылбытым диэн милииссийэлэргэ билинэр. Онуоха Аллайа олус соһуйан «Оо, нохоо, алыс да уоруйах киһи эбиккин» диэн кэпсээбитэ үһү. Мин бастакыбын, Путин иккис. Оҕо сааспыттан бииргэ үөскээбит табаарыһым Леня Попов Тихоокеанскай байыаннай флокка сулууспалыы сылдьар. Мин Хабаровскайга тиийэн үөрэххэ туттарсан киирэр буоллум уонна табаарыспар сурук ыытабын Владивостокка сабыылаах байыаннай чаас нүөмэригэр. Аҕыйах хоноот киһибиттэн эппиэт кэллэ. Биһиги чааспыт Амур өрүс арыытыгар баар. Эн икки нүмердээх автобуһунан бүтэһиккэ диэри айаннаан кэл, салгыы суол устун өрүскэ киир, оччоҕуна биһигини булуоҕун диэн. Биир баскыһыанньа күн оҥостон үс сыл көрсүбэтэх табаарыспын көрсөөрү айаннаатым. Эппитим курдук өрүскэ киирбитим хатыылаах боробулуоха. Киирэр сиргэ хонтуруоллуур пууҥҥа аптамааттаах харабыл олоро. Туохха кэллиҥ диэбитигэр табаарыспын көрсүө диэбитим баара, докумуонум да тугум да суох буолан биэрдэ. Өлүү түбэлтэлээх мааны баҕайы дьахтар тиийэн кэллэ, мотуруостар чиэс биэрдилэр. Онтукуйум чаас хамандыырын кэргэнэ эбит. Киммин-туохпун туоһуласта, Саха сириттэн сылдьабын, армия сулууспалаан баран манна үөрэххэ киирдим, табаарыһым сулууспалыы сылдьар эбит, ону көрсө кэллим диэн сурук кэнбиэрин көрдөрдүм. Миигин кытта барыс диэтэ. Территория киирдибит, арыы көстөр. Онно буочукаларынан оҥоһуллубут понтон муоста баар эбит. Хаамтахха кутаҥнаан олорор, уу таһымныыр. Дьахтарым кылгас сапожкалаах олох кыһаммат. Оттон мин кроссовкалаахпын эрэ. Табаарыспын көрсөр киһи онтон иҥниэм дуо? Харыс суох. Арыыга таҕыстыбыт. Кумах устун хааман остолобуойга тиийдибит. Билигин эбиэт манна баара буолуо, диэн баран дьахтар бара турда. Онтум баара аһаан бүтэн оол турар хараабылга буолуо диэн ыйдылар. Арыыттан байыаннай хараабылга диэри трап муоста устун хааман тиийдим. Палубатыгар үктэнэрбин кытта «Стой!» диэн часовой «Мичман Попов!» диэтим. Киирэн иһэн көрөрбөр үс киһи палубаҕа олорор этэ. «Мичман Попов, на выход!» диэн хаһыыны истэн, үстэн биирдэстэрэ туран кэллэ. Ким төбөтө туллаҥныыр, онон Леня буоларын тута биллим. Тоҕо диэтэххэ, кыра эрдэҕиттэн хаамтаҕына төбөтө туллараҥнааччы. Үөрүү-көтүү бөҕөтө. Киһим увольнительнай ылан Хабаровскайга таҕыстыбыт. Онон мин Советскай Союз Муратаай байыаннай флотун биир кистэлэҥ чааһын хараабылыгар палубатыгар үктэммитим биэһэнтэн тахса сыл буолла. Биир да гражданскай киһи кистэлэҥ чааска киирбитин истэ иликпин. Арай бу аҕыйах сыллааҕыта Россия президенэ Путин гражданскай дьонтон бастакынан байыаннай чааска киирдэ диэн телевизор, радио бөҕө иһитиннэрии буолбута аҕай. Онон мин бастакыбын, Путин иккис. Кутуйах сааҕа 60 сыллар. Биһиги Никифоровтар урут наар пиэрмэҕэ олорбуппут. Ийэм доярка, аҕам кадровай булчут. Бөдөҥсүйүү саҕаланна. Биһиги бөһүөлэккэ саҥа дьиэ туттан киирдибит. Аттыгар ампаардаахпыт. Арай биир күн көрбүтүм ампаарбыт муннугунан лааскай урах тэппит. Көрдүм-көрбөтүм диэтим да аҕам кыра капкаанын ампаар муннугар иитэн кэбистим. Төрдүс кылааска үөрэнэбин. Сарсыарда көрбүтүм лааскай хаптаран өлө сытар эбит. Көр бу диэбиппэр ийэм үөрэн, үөһээ кирээдэҕэ ыйаан кэбис, киэһэ аҕаҥ кэлэн сүлүөҕэ диэтэ. Аҕам бултаан кэллэ, атаҕын тэмэннэ. Ийэм этэр, уолуҥ бултаабыт, көр диэн ыйда. Аҕам көрөн баран курус гынна. Туйахпын хатырыыһыгын диэн хайтах эрэ кытаанах куолаһынан эттэ, үөрбүт быһыы биллибэтэ. Киэһэ аһылыкка быйыл кутуйах сааҕын сиир дьон буолбуппут диэбитигэр соһуйдубут. Ити ампаарбытыгар кууллаах бурдуктар, сиэмэлэр тураллар. Ампаар иһэ салыбырас кутуйах. Лааскай суолун көрбүтүм ээ. Ити кыыл ампаар кутуйаҕа эстэ илигинэ тахсыа суохтааҕын билэр буоламмын бултаабатаҕым диэн кэбистэ. Оччолорго килиэби ыаллар дьиэлэригэр астыыллара бэкээринэ диэн суоҕа. 65 ботуруон уонна сэттэ кус. Сайын от үлэтэ бүтэн, дьон-сэргэ сынньанар, күһүҥҥү кус саҕаланар. Миэхэ Сыырдаахтан табаарыһым, сопхуос дириэктэрэ Сааба кэлэр. Үһүс киһинэн оҕо эрдэҕинэ сааҕа дэҥнэнэн, харыта тостон туора оһо сылдьар табаарыспытын илдьэ мин сирдьитинэн бултуу бардыбыт. Найахы Дүпсээ сирдэрин кэрийэн сарсыҥҥы күнүгэр төннөбүт. Бөһүөлэккэ чугаһаан баран тохтоон куспутун үллэстэбит. 19 кустаахпыт. Үс гыннаха алталыы тиксэр биир ордор. Хайдах эрэ табыгаһа суох курдук. Икки киһиэхэ сэттэлии, биир киһиэхэ биэс кус сөп буоллаҕына сатаныах курдук быһыылаах. Жеребьевка тардыбыт дуу хайдах диэн буолла. Онуоха биир да куһу өлөрбөтөх ыалдьытым Сааба бачча ыраах сиртэн кэлбит киһиэхэ ыалдьыкка уонна 60 ботуруону ыппыт киһиэхэ миэхэ сэттэ кус диэтэ. Инньэ гынан ыалдьыттарбар сэттэлии, бэйэбэр биэс куһу ылан дуоһуйдубут. Кирийэн иһэбит, улахан баҕайы күөлгэ кустар бааллар, дурда омооно баар. Саабаны онно хааллардыбыт, бэйэбит күөлү эргийэ бардыбыт, уҥуор тиийэн көтүтээри халлааны ытыалаатыбыт. Кустар көтөн таҕыстылар, өлүү түбэлтэлээх сааба үрдүнэн бардылар. Аптамаат биэс уоһу таһаарда. Биир кус бадарааҥҥа пал гына түстэ. Сааба дурдаттан тахсан, саатын уһуттан тутан, хаҥас санныгар сүтэн кэбистэ, куһун ыла барда. Үчүгэйкээн бэйэлээх моонньоҕон сытарын тутан ылаары гыммыта, куһа сыыһа халбатан ууга киирэн чоп гынан хаалла. Батарантааһын хасыһан биири күнү буолбакка биэс ботуруну симэ сатыы турда. Онуоха диэри моонньоҕон ууттан быган Сааба ханна бааргыный диэн баран умсаан хаалла. Кыра долгуннаах ханна барбыта биллибэт, онон моонньоҕон сүттэ. Иһэ ыалдьыбыт. Икки эр киһи хоно сыппыттар. Биирдэстэрэ иһэ ыалдьан түүн үстэ тахса сылдьыбыт. Сарсыарда чэйдии олорон ол киһи анараа киһи дьахтарыгар үҥсэр: «Натааһа, эриҥ оруох утуйбата, сарсыарда таһырдьаттан киирдэҕим аайы ороҥҥо олорор буолар, били хаһыҥырыыр бэйэтэ чуумпуран абыраата, бай ол тоҕо?» диэн соһуйар атын дьахталлары кытта бииргэ утуйбут ойоҕо. Таһырдьа тахсар суол дьахталлар хосторун иннинэн барар ээ. Балыйтарыы. Соҕотох үлэһиттээх тойон көрүҥнээх киһи хас даҕаны таһаҕастаах аттардаах хонук сирдэрин булаллар. Дьиэлээх дьахтар соҕотох буолан биэрэр, эрдэ кэлбит буоларынан наҕылыччы аһыылар, устунан таайтарыылаах кэпсэтиилэр улам күөттэнэн бараллар. Эмэн дьахтар уонна тойон киһи туохха наадыйалларын тута өйдөһөн, эҕэ-дьэҕэ кэпсэтиилэр толлугуһа суох кутуллан, утуйуу буоларын эрэ кэтэһэллэр. Көмүлүөк уота сөҕүрүйэн, уот умуллан, таһырдьа бүтэһигин тахса сылдьыбыт тойон хаан киһи киирэн ороҥҥо сыгынньахтанаат, дьахтарга үөмпүт. Онтугута баара үлэһитэ хайы-үйэ дьахтар хоонньугар киирэн охсон сылдаһыы-имэрийсии саҕаламмыта ырааппыт эбит. Ол иһин тойон төннөн хаалар. Сарсыардааҥҥы чэйгэ дьиэлээх дьахтар тойон киһини тобулута көрөр. «Оччо-бачча кэпсэммитиҥ да, дьыалатыгар мөлтөһүөр соҕус эбиккин ээ» диир. Тойон киһи хабырынар эрэ, үлэһитин диэки үөс курдугунан көрүтэлиир.